Haleluya. Tugomba kwiga ku bushobozi bwa mpwemu yera. Ubushobozi bwa mpwemu yera. Ubushobozi bwa mpwemu yera. Ubushobozi bwa mpwemu yera. Murabyumva? Ubushobozi bwa mpwemu yera. Haleluya. Reka badusomere muri Luka wa mbere igabane ca 13 gushika kuri 17. Luka wa mbere ikigabane ca 13 gushika kuri 17. Amen. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Hatubwira ngo umumarayika aramubwira ati, ntaco utinya Zakariya, kuko ivyo wasavye vyumviswe. Umugore wawe Elizabeti azokuvyarira umuhungu, uzumwite Yohana. Uzonezerwa, uzohimbagwa, kandi benshi bazonezerererwa ukuvuka kwiwe. Kuko azoba mukuru mu nyonga z'Umwami Imana, ntazonywa umuvinyu canke ikiboreza na kimwe, azokuzuzwa mpwemu yera uhereye ku kuva mu nda ya nyina. Kandi azogarura benshi bo mu Bisirayeli bumvire Umwami Imana yabo. Azoyiza imbere umutima ari n'umutima wa Eliya n'ubushobozi bwiwe, agarukane imitima y'abavyeyi ku bana n'intabarigwa azisubize ku bwenge bw'abagororotsi, ategura ubwoko bw'Umwami Imana butungane. Amen. Haleluya. Amen. Bariko batubwira umwana atari bwavuke. Bariko batubwira kuri Yohana ntihari bwavuke, yari kuvuka kuri Zakariya na Elizabeti. Zakariya na Elizabeti bari abantu bubaha Imana cyane, bari abantu bubaha rwose Imana mu bikorwa, ibyo bakora byose bari abantu bubaha Imana. Hanyuma ntibari bafise umwana, babwirwa, Zakariya arabwirwa ati, ntaco utinya. Haleluya. Ntaco utinya Zakariya. Atugiye kuronka umuhungu yitwa Yohana. Uwo muhungu rero azokuzuzwa mpwemu yera. Haleluya. Azokuzuzwa mpwemu yera. Haleluya. Azokuzuzwa mpwemu yera. Yavugishijwe ku mwana atari bwavuke, mugabo ababwira ati azokuzuzwa mpwemu yera. Haleluya. Azokuzuzwa mpwemu yera. Uzonezerwa, uzohimbagwa, kandi benshi bazonezerwa ukuvuka kwiwe. Ngo abantu bose bazonezererwa ukuvuka kwiwe, kuko azoba mukuru mu nyonga z'Umwami Imana. Ntazonywa vino canke ikiboreza na kimwe. Haleluya. Ngo ntazonywa vino canke ikiboreza na kimwe. Haleluya. Ngo azokuzuzwa mpwemu yera ahereye kuva mu nda ya nyina. Ngo kandi azosanganya benshi bo mu Isirayeli n'Umwami Imana yabo. Haleluya. Gusanganya nakibuze mu Kirundi, ndakirondera muri Bible y'Igifaransa. Bible y'Igifaransa, abazi Igifaransa, il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur leur Dieu.
il ramènera plusieurs des fils d'Israël. Alléluia. Au Seigneur leur Dieu. Alléluia. Yohana yaravugishijwe ko. Haleluya. Ibyo yavugishijwe ko rero byarabonetse. Haleluya. Kubera yari yuzuye mpemu yera. Yavutse yuzuye mpemu yera. Haleluya. Yavutse yuzuye. Yavutse afise mpemu yera. Haleluya. Yavutse afise mpemu yera. Haleluya. Ngo azokuzuzwa mpemu yera ahereye kuva mu nda ya nyina, kandi azokuzuzwa mpemu yera ahereye kuva mu nda ya nyina. Niko byagenze. Yohana rero yaravugishijwe kandi biraba. Haleluya. Ni ibintu byabaye, ababaye ko kera barabibonye, ariko ntiyari umukiza, ntiyari we mukiza. Umukiza niwe tugombe tuvuge ko cyane, ariko nawe nyene baramujije mpemu yera. Reka dusome muri Luka 3:21 gushika 22. Luka 3:21 utwo amajambo mvuga ngo kubatizwa kwa Yesu. Nuko abantu bose babatijwe na Yesu, nawe yahejeje kubatizwa ariko arasenga, ijuru riruguruka, mpemu yera aramanuka amugwako afise ishusho y'umubiri usa n'inuma. Ijwi riva mu ijuru riti, ni wewe mwana wanje nkunda ukampimbara. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Iki ni ikimenyetso twahawe. Abantu bari benshi, ngo kuko abantu bose babatijwe. Ntibavuga ngo babatijwe na Yesu, barabatijwe, abantu bose barabatijwe. Ngo na Yesu ahejeje kubatizwa ariko arasenga, ijuru irakinguruka. Haleluya. Ariko arasenga. Haleluya. Muyumvire, ahantu dukunda kubona amafilme ya Yesu, ahantu yagiye kubatizwa hari mu mwonga, kandi Yesu yasa n'abandi bose, nta kintu cyamutandukanye n'abandi bose, yari umuntu asanzwe. Hanyuma agiye kubatizwa, ahejeje kubatizwa, haza ishusho y'inuma imukorokera. Haleluya. Ngira muhora mubibona ishusho y'inuma. Haleluya. Imukorokerako aba yujujwe mpemu yera. Mpemu yera rero aza mu buryo bwinshi. Mpemu yera araza no kuri twebwe. Hariho bamwe ababatijwe muri mpemu yera bashobora kubivuga, ashobora kubatiza ugasanga uri wenyene, n'ahandi akubatiza uri mu bandi. Ibyo byose nivyo mpemu yera akora, ari kubatiza mu buryo bwinshi. Yesu rero yabatijwe inyoni, inuma niyo yaje ku rutugu rwiwe. Haleluya. Abaratijwe muri mpemu yera. Haleluya. Ngo azoyiza imbere ari n'umutima wa Eliya n'ubushobozi bwiwe, ngo asanganye imitima ya base n'iya ba nyina. Asanganye imitima ya base n'iya ba nyina. N'intabarigwa azisubize ku bwenge bw'abagororotsi, ategurira umwami Imana ubwoko buroranye. Haleluya. Ivyo Yesu yakoze rero, aho amaze kuronka mpemu yera, yasubije hamwe abavyeyi n'abana.
yakoze ibyiza byinshi, yasubije hamwe ababyeyi n'abana, yasubije hamwe abantu bariko baragwana. Haleluya! Ababwira ijambo rimwe birakunda. Haleluya! ngo imitima ngo asanga ngo n'intabarigwa azisubiza mu bwenge bw'abagororotsi. Haleluya! Muri twebwe hariho benshi bifuza kugira ubwo bwenge bw'abagororotsi. Haleluya! Urifuza, urumva bivugwa ukavuga uti hariho ubwenge bw'abagororotsi, ukumva n'ibyaha warimwo, ukumva ko ufite ibyaha. Hano benshi ntituzi ibyo baba barimwo, ariko urashobora kuba uri mu byaha. Hanyuma rero mpwemu yera niwe batubwiye yuko azoza kubisubiza hamwe byose. Haleluya! Ubwo twama twigora, twama turiko turavuga dusubiramo byose ibyaha. Ibi byaha byose iyo mpwemu yera hari ntabihaba, ibyaha byose birahava. Haleluya! birahava byose. Iby'ubusambanyi birahava, ibyo kuvugana birahava. Hari igihe urashobora kwiyumvira ukuntu bivaho. Urashobora kuvuga umuntu ugasanga uratanguye ijambo rimwe bikanka bigasubira inyuma. Aho ni mpwemu yera kuwamuronse, ni mpwemu yera abakurokoye. Haleluya! Ni mpwemu yera abakubwiye ateka bireke. Haleluya! urashobora kuba uri mu bindi. Jewe Imana ishimwe, naratahuye ugukora kwa mpwemu yera. Jewe mpwemu yera ndasenga by'ukuri, ariko hari igihe hagera gufata ingingo nkumva biranse, ariko hagera gufata ingingo kanaka ubwo nyene kikaza nk'uko umenga kiragororotse, kandi ni ingingo igoye. Haleluya! Hari bamwe bavuga ngo hari habo babona amasezerano yabo ateba. Imana ishimwe, amasezerano yawe ntateba. Ubwa mbere nubanze wisuzume, urabe ingeso zawe, urabe ibyo ukora ko biringaniye n'ivy'Imana ikunda. Urondere kurondera ubugombe bw'Imana, hanyuma Imana izoheza ikuja imbere, izoheza ikwereke. Rero ni mpwemu yera, niko ndababwira. Mpwemu yera aratuyobora muri byose. Haleluya! aratuyobora. Reka dusome Luka 4:14 gushika kuri 18. Luka 4:14. Maze Yesu asubira i Galilaya ari n'ubushobozi bwa mpwemu, inkuru yiwe ikwira mu gihugu cose kihakikije. Yigishiriza mu masinagogi yabo, bose baramushima. Aje Nazareti iyo yakuriye. Ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, ava hasi ngo asome. Bamuha igitabo c'umugwishwa n'Imana Yesaya, arakizingurura, abona ahantu handitse ngo, mpwemu w'Uhoraho ari kuri jewe, nico catumye andobanuza amavuta kugira ngo mbwire abora ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumuka, no kurekura abahahazwa ngo bidegemvye. Amen. Haleluya! Ngo mpwemu w'Uhoraho ari kuri jewe, mpwemu w'Uhoraho ari kuri jewe, nico catumye andobanuza amavuta
kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Haleluya. Mpwemu w'uhoraho ari kuri jewe, mpwemu w'uhoraho ari kuri jewe, nico catumye ndobanuza amavuta. Haleluya, haleluya. Mpwemu w'uhoraho iyo ari kuri wewe urumva hari icyo utegereza gukora, hari igihe urumva muri wewe, ariko ndagomba ndababwire bifatanyije no gusenga, gusenga, gusenga. Haleluya. Ugusenga ni kwiza bene data, ugusenga ufise mpwemu yera urumva ko hari ikintu ukwiriye gukora, urumva umunezero, ukumva naho wowe wari ubabaye wumva umunezero udasanzwe. Haleluya. Rero mpwemu yera, Yesu yeriko aravuga ati mpwemu yera ari kuri jewe, ngo mpwemu w'uhoraho ari kuri jewe, nico catumye andobanuza amavuta kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora abanywagutse imitima. Haleluya. Ibyo byose mpwemu yera yagiye kuri Yesu amutuma akora ibyo bintu byose, abanywagutse imitima, impumyi ko zihumuka. Haleluya. Uwo mpwemu yera rero ari kuri Yesu. Yesu ngo no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwamo n'uhoraho. Haleluya. Reka dusome muri Vyakozwe n'Intumwa 10:34 gushika kuri 39. Vyakozwe n'Intumwa, Vyakozwe n'Intumwa igice ca 10 murongo wa 34 havuga ngo Petero yanzika kuvuga ati nukuri niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo kugororoka iramwemera. Ijambo Imana yatumye ku Bisirayeli ivugisha Yesu Kristo ubutumwa bwiza bw'amahoro, niwe mwami wa bose. Iryo jambo mwebwe murarizi, ryamamaye i Yudaya hose, ritanguriye i Galilaya inyuma y'umubatizo uwo Yohana yigishije, rivuga ivya Yesu Umunyanazareti, ingene Imana yamusutse ko mpwemu yera n'ubushobozi, akagenda agirira abantu neza, agakiza abo bose Satani atwaza amanyama, kuko Imana yari kumwe nawe. Natwe turi vyabona byo gushingira intahi ivyo yakoze byose mu gihugu c'Abayuda hamwe n'i Yerusalemu, umwe bica bamumanitse ku giti. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Petero rero yariko aravuga yuko Imana itarobanura abantu ku rutoni, yariko avuga Korneliyo. Korneliyo yari umuntu asenga Imana, asenga cyane. Hanyuma umunsi umwe umumarayika aramugendera amubwira ati tumako uyu munaka, no Petero nyene ati mutumeko. Haleluya. Hanyuma Petero agiye, Imana ishimwe, Petero agiye, abari ngaho bose, haleluya, buzuzwa mpwemu yera. Ati niho nkimenya ko Imana itarobanura abantu ku butoni. Uyemera wese, uciye bugufi wese iramwemera. Haleluya. Rero twebwe bene data, wewe, jewe, turi abantu basanzwe, ariko turi abantu Imana yitoreye. Nico gituma twategerezwa kuronka uwo mubatizo wa mpwemu yera, ugira ishaka ryo kuwuronka. Uwo mubatizo wa mpwemu yera uwuronke, ugira ishaka. Nimba utarawuronka uwuronke. Haleluya, haleluya. Uwuronke uyu munsi. Umunsi n'umunsi w'ubushobozi bw'Imana. Ubushobozi bwa mpwemu yera buragendera muri no shengero. Haleluya. Ubushobozi bw'Imana buriko bugendera muri shengero. Ubushobozi bw'Imana buri muri no shengero. Ubushobozi bw'Imana buri no muri no shengero.
kugira ngo twakire haleluya utarabatizwa muri mpwemu yera akaba yarakiriye agakiza naronke mpwemu yera aronke mpwemu yera mpwemu yera muzeko haleluya mpwemu yera muzeko haleluya. Ibyo birababaje kumva, urashobora kumva hari abantu benshi bakiriye agakiza ariko batarose mpwemu yera. Ibyo birababaje ariko ndagusaba uwo munsi uwo mubabaro uhere uvuge uti ndamwakira ariko ubanze wakire Yesu haleluya. Nimba utarakira Yesu ubanze wakire Yesu uwo munsi uvuga uti ni umunsi wanje ukwakira mpwemu yera arangendera haleluya. Ariko niwabanza no utarakira agakiza ubanze wakira agakiza haleluya mpwemu yera arangendera haleluya. 38 kuri ibyakozwe n'intumwa 10 34 à 39 dusome 38 rivuga ibya Yesu umunyanazareti ingene Imana yamusutseko mpwemu yera n'ubushobozi. Imana yamusutseko mpwemu yera n'ubushobozi impwemu yera n'ubushobozi akagenda agirira abantu neza agakiza bose wa mugwanizi atwaza amanyama kuko Imana yari kumwe nawe. 39 ngo natwe turi byabona byo gushingira intahe ibyo yakoze byose mu gihugu c'abayuda bo n'Abisirayeli umwe bishe bamumanitse ku giti haleluya. Ngo turi byabona haleluya byo gushinga intahe haleluya. Turashingira intahe Yesu, turazi ko bamwishe bamuhoshe ku giti haleluya. Turamushingira intahe turazi ko babikoze ariko yari yuzuye mpwemu yera haleluya. Mpwemu yera yari muri we haleluya. Reka badusomere ibyakozwe n'intumwa 13 2 à 3 ibyakozwe n'intumwa 13 kabiri gushika kuri gatatu. bariko barasenga umwami Imana bisonzesheje mpwemu yera aravuga ati nimundobanurire Barunaba na Sawuli bankorere igikorwa nabahamagariye. Nuko bisonzesheje basenze babarambitseko ibiganza barabarungika. Amen. Haleluya. Ngo mundobanurire Barunaba na Sawuli kandi ngo bari bisonzesheje haleluya. Bariko barasenga bisonzesheje haleluya. Ico kintu ni ikintu gikomeye nababwiye gusenga no kwisonzesha ni ibintu bikomeye cyane haleluya. Barungise Barunaba na Sawuli ariko bari bisonzesheje havamo umwe aravuga ati mundobanurira aba bantu bategereza kugenda. Hari mu gihe cyo kwisonzesha, igihe gikaze cyo kwisonzesha haleluya. Kwisonzesha rero no gusenga birafise ikimazi kinini haleluya. Dusome Abikorinto ba kabiri, Abikorinto 2:1-5. Abikorinto ba kabiri igice cya kabiri, Abikorinto ba mbere igice cya kabiri kuva kuri 1 gushika kuri 5. Uko Imana yaseruye amabanga yayo, nanje bene data hamwe n'abasanga iwanyu sinaje ndagakura mu majambo canke mu bwenge mu kubamenyesha ibanga ry'Imana, kuko nahisemwo kutagira ico menya muri mwebwe atari Yesu Kristo we yabambwe. Ariko
nabana namwe mfise intege nke ndi n'ubwoba mpinda agashitsi kenshi. Imvugo yanje n'ukwigisha kwanje ntivyarimwo amajambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ariko vyaserukamwo mpwemu n'ubushobozi, kugira ngo ukwizera kwanyu ntiguhagarare mu bwenge bw'abantu, ariko guhagarare mu bushobozi bw'Imana. Amen. Haleluya. Ubu ni Pawulo yariko arabivuga ngo ibyo nababwira byarimwo amajambo. Haleluya. Ngo ntibyarimo ubwenge. Haleluya. Ntibyarimo ubwenge, ngo ariko byaserukamwo mpwemu w'ubushobozi. Haleluya. Ngo ibyo nababwira narabigishije, narababwiye, ariko ibyo mwambwiye, ibyo nabigishije, ariko ibyo nababwiye ntibyarimo ubwenge, ngo byarimwo mpwemu yera. Mpwemu yera niwe yaje arashiramo amajambo aryoshe, ariko jewe nari n'ubwoba, navuga ndedemeka, sinavuga neza, ariko mpwemu yera. Haleluya. Mpwemu yera arashoboye. Mpwemu yera arashoboye. Haleluya. Mpwemu yera arashoboye. Haleluya. Mpwemu yera arashoboye. Mpwemu yera arashoboye. Haleluya. Ngo ariko Imana yabiduhishuriye muri mpwemu wayo. Mpwemu asesa byose n'ibishijwe vy'Imana. Ku murongo duko nasoma ku murongo w'10, ngo ariko Imana yabiduhishuriye muri mpwemu wayo. Mpwemu asesa byose n'ibishijwe vy'Imana. Haleluya. Mpwemu rero w'Imana asesa byose. Haleluya. Niwakira Yesu uvuga uti ndakira na mpwemu w'ubushobozi, mpwemu yera w'ubushobozi, ati kuko bambwiye ko ndamuronka. Rero witegure uze kwakira mpwemu w'ubushobozi, abana na twebwe. Haleluya. Abana na twebwe mu byo tuvuga byose, mu byo dukora byose, iby'Imana byose, ariko la condition gusenga. Usenge bikunze, wisonzeshe igihe cyose, usenge wisonzeshe, hanyuma mpwemu yera azokubwira ibikenewe byose. Haleluya. Mpwemu yera azokubwira ibikenewe byose. Reka dusome Yohana 16, 7-15. Yohana 16 umurongo w'indwi. Umutwe w'amajambo uvuga ngo igikorwa c'umwitsa. Ariko jewe ndababwira ukuri, ikizogira ico kibamarira nuko jewe ngenda, kuko nintagenda umwitsa ntazoza kuri mwebwe, ariko ninagenda nzomubarungikira. Uwo niyaza azohinyuza ab'isi, abemeza ivy'icaha, ivy'ukugororoka n'ivy'urubanza. Ivy'icaha kuko batanyizeye, ivy'ukugororoka kuko nja kwa Data, kandi namwe muzoba mutakimbona. Ivy'imanza kuko umwami w'isi yaciriwe urubanza. Nari ngifise vyinshi vyo kubabwira, ariko ntimushobora kuvyihanganira ubu. Ariko uwo mpwemu ukuri niyaza azobarongora abashitse ku kuri kose, kuko atazovuga ivyo yigeneye, ariko ivyo azokumva vyose nivyo azovuga, kandi azobamenyesha ibigira bize. Uwo azoshimagiza jewe, kuko azokwakira ku vyanje akabibamenyesha. Ivyo Data afise vyose ni ivyanje, nico gitumye mvuga ko yakira ku vyanje akabibamenyesha. Amen. Haleluya. Ubu ni Yesu yariko aravuga ati ariko jewe ndababwira ukuri, ikizogira ico kibamarira nuko jewe ngenda kwa Data,
kuko nintagenda umwitsa ntazoza kuri mwebwe, ariko ninagenda nzomubarungikira. Haleluya. Rero bene data, Yesu yaragiye, ariko turi kumwe n'ubu unye, kuko turi kumwe n'umwitsa wiwe. Abamurondeye ari hano, turi kumwe n'umwitsa wiwe. Haleluya. Turi kumwe n'umwitsa wiwe, turi kumwe n'umwitsa wiwe, turi kumwe n'umwitsa wiwe, turi kumwe n'umwitsa wiwe. Haleluya. Turi kumwe n'umwitsa wiwe. Haleluya. Turi kumwe n'umwitsa wiwe. Haleluya. ngo ku munani, umurongo w'umunani, uwo niyaza azohinyuza ab'isi, abemeze ivy'icyaha n'ivy'ukugororoka. Ibisinda kubisigura cyane, abemeze ivy'icyaha. Haleluya. Ariko nuvuga gatoya, urashobora kuba uri mu cyaha cyakunaniye kuvamo. Haleluya. Hanyuma ufise mpwemu yera arakurongora kandi aragushoboza ukakivamwo. Haleluya. Hariho abenshi gaha twahora turi kumwe bagendeye mu vyaha babivuyemwo. Kubera iki? Mpwemu uhoraho ari kumwe nabo. Haleluya. Ngo ivy'icyaha kuko batanyizeye, ngo ivy'ukugororoka kuko nja kwa data kandi namwe muzoba mutakimbona, ivy'amateka kuko umwami w'iyi si yaciriwe kwiteka. Ngo nari ngifise vyinshi vyo kubabwira, ariko ntimushobora kuvyihanganira ubu. Ariko uwo mpwemu w'ukuri niyaza, mpwemu n'ukuri niyaza. Uwo mpwemu w'ukuri niyaza. Haleluya. Uwo mpwemu w'ukuri niyaza. Uwo mpwemu w'ukuri niyaza. Uwo mpwemu w'ukuri niyaza. Haleluya. Haleluya. Uwo mpwemu w'ukuri niyaza. Haleluya. Haleluya. Ndiko ndavuga numva hari ikintu muri jewe. Ikintu nibaza ko ari ubutumwa bwa mpwemu yera ndiko ndamuvugako. Hanyuma ndonka amasinye atandukanye. Haleluya. Ivyo rero nivyo ndabifuriza bene data. Nivyo ndabifuriza. Utararonka mpwemu yera amuronke vy'ukuri, amuronke. Haleluya. Ngo ariko uwo mpwemu yera w'ukuri niyaza azobarongora abashitse ku kuri kose, kuko atazovuga ivyo yigeneye, ariko ivyo azokumva byose nivyo azovuga, kandi azobamenyesha ibigira bize. Haleluya. Ibigira bize. Haleluya. Ibigira bize. Azobamenyesha ibigira bize. Azobamenyesha ibigira bize. Haleluya. Mpwemu yera aramenyesha. Hariho bamwe bahora bamwumva, ariko ndashaka ndakubwire wowe utaramwakira, umunsi umwakire. Uyu munsi umwakire kandi ubandanye usenga no kwisonzesha nubishobora. Ubandanye usenga wisonzesha. Haleluya. Haleluya. ngo azobarongora abashitse ku kuri kose, uko atazovuga ivyo yigeneye, ariko ivyo azokumva byose nivyo azovuga. Ngo kandi azobamenyesha ibigira bize. Uwo
azoshimagiza jewe kuko azokwabira ku byanje akabibamenyesha. Haleluya, haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Mpwemu yera, ubushobozi bwa mpwemu yera, haleluya, ubushobozi bwa mpwemu yera bubagendere, ubushobozi bwa mpwemu yera bubagendere, ubushobozi bwa mpwemu yera bubagendere, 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 bubagendere. Mubone ibidasanzwe, mubone ibidasanzwe, mubone ibidasanzwe, mubone ibidasanzwe, bubagendere, bubagendere, bubashitse ahantu. Haleluya, bubagendere by'ukuri. Reka duhereze kuri ibyakozwe n'intumwa 1:8 gushika kuri 9. Ibyakozwe n'intumwa, byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'8. Ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako, muzoba ivyabona ko byo kunshingira intahe i Yerusalemu, i Yudaya hose, i Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo aduzwa babona igicu kimukura mu maso yabo. Amen. haleluya. Ariko muzohabwa ubushobozi, ariko muzohabwa ubushobozi, muzohabwa ubushobozi, muzohabwa ubushobozi. Mpwemu yera niyabazako, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe i Yerusalemu. Aha ariko haravugwa n'ahantu bavuga niho ico gihe ibi bitabo byavugiye Yerusalemu na Yudaya na Samariya gushika ku mpera y'isi. Rero ndakubwira wewe uzovuga ubutumwa. Amen. Mpwemu yera niyakuzamo, uvuga ubutumwa gushika ku mpera y'isi. Ku mpera y'isi, haleluya, bavuga Yerusalemu, Yudaha, haleluya. Wowe uravuga mu Burundi, mu Rwanda, haleluya, i Dubai, hose hose, uhora kurungike uje kuvuga y'ubutumwa, uhora kurungike uje kuvuga y'ubutumwa, uvuga ubutumwa hose. Muzovuga ubutumwa hose gushika ku mpera y'isi, hose muzovuga ubutumwa gushika ku mpera y'isi. Ndashaka ndakubwire, naho utari bwavyumve mwene data, naho wari umaze kwakira agakiza, uvuga uti ngiye kuvuga ubutumwa, harageze ko mvuga ubutumwa. Utari bwakira agakiza naho unyaruke ngaho imbere twakiriza agakiza,